Jadi ulama apa? Ulama nyang geukheun warasatul anbiya kon nyang jeuet baca kitab mahli. Tapi yang mampu memadukan antara syariat dan hakikat, antara batin agama dan zahir agama. Mursyid nan jih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tujoh boh syarat harus dimiliki lé salik. Nyang malam nyoe judul jih, tujoh boh syarat harus dimiliki lé si salik. Nyoe kitab Ittihaf fi Sadatil Muttaqin tabaca. Pertama, tidak boleh tidak para salik, para murid jeuet cit takheun, ureuëng nyang ka berkemauan. Kan? Ureuëng nyang ka na kemauan menempuh jalan, beuna tujoh boh syarat. Tidak boleh tidak. Nyoe hana teungku, hana trok an, tabaca-baca, "Ihdinas siratal mustaqim." Ingat keu ju lé, hana patéh pih jeuet cit lé. Ha. Ata na cit, gua cit, na modern hana patéh ju dari phon. Bék patéh lé jeuet cit. Catat ju lé nyang penting. Pahami lé nyang penting. Kan? Pertama. Mapakon na modern hana patéh? Na nunggu. Bak masjid jih. Masjid pat? Ha. Bak masjid Berawi, masjid jih. Le that gua aturan beuet, oi, syarat nyoe syarat jih. Ha, memang nyoe meunan tu. Kan? Nyoe kitab Syarah Ihya. Pertama, Pak, siddiq fil iradah. Yang pertama. Benar di dalam berkemauan. Yang benarnya lé, Pak, ya. Leh nyoe, leh kon, nyan hanjeuet lé nyan. Beubeutôi ju. Lôn nunggu ka lôn tem kali nyan. Bergabung lôn, insya Allah. Tinggai nomor mantong, pat na zikir, nyan lôn jak, insya Allah. Keuneuk amai nyoe lôn, carilah walau ke negeri Cina. Ha, keuneuk amai nyan sigoe-goe. Ha, kon hantom trok lom Cina, Pak. Tanyoe kon bak Abah, tapi mari tanyoe ikut sunnah Nabi. Nyang keu nyan sunnah Nabi nyan. Oh, jak sunnah Nabi, nanggroe cit, ai makna jih teumpat jiôh. Tanda ureuëng benar dalam berkemauan, dia itu di antaranya i'dadul uddah atau beuna uddah, menyiapkan bekal. Ureuëng meunyoe ka beutôi dalam kemauan, menyiapkan bekal. Salah saboh bekal, salah saboh bekal harus memahami ilmu-ilmu syariat yang benar. Wajéb belajar akidah bak beutôi. Lagée nyang ka geujelaskan lé para ulama. Wajéb muphom nyan. Qiyamuhu binafsi, wahdaniyah, kan? Qudrah ulama. Ha? Qiyamuhu, beumuphom. Lagée beuklam tanyoe buet idéh peue judul jih wali? Ha? Beh. Oh, na hadir. Peue beda ma'ani ngon maknawiyah? Takon na, qudrah, iradah, ilmu, sama', basar, kalam. Mana? Na lom lagée qadirun, muridun, ha, belajar akidah. Supaya tanyoe tahqiq dalam memahami sifat-sifat Allah. Wajéb muphom makna wajéb, makna mustahil, makna jaiz. Nyang kitab-kitab jih, Tijan Darari, Kifayatul Awam, le. Aqidatun Najin yang dikarang oleh para alim ulama. Di antara ileumèe laén wajéb tabeuet huköm-huköm syarak. Lagée taseumbahyang, bak muphom nyan. Syarat, syarat wajéb, sunat ab'ad, sunat hai'at, nyang fikih nan jih. Na wajéb cit tabeuet huköm-huköm akhlak. Lagée tatanyong beuet seulama nyoe di Berawi. Kan? Peue, nyang terakhir peue tabeuet? Malam Rabu nyang keulikot jih, Sabtu nyang keulikot jih. Bahaya hubbul jah war riyasah. Peunan galak kepada megah, galak that nan tanyoe menyebar ban saboh nyoe sebagai ureuëng nyang berjasa di tengah-tengah masyarakat. Galak that tanyoe ikheun-kheun nan. Meusaboh keudè kupi tabayeue ie, nyoe tem peugah-peugah bah nyan. Ya, hubbul jah nan jih. Saboh teuk tafakhur terakhir, bangga. Sifeuet keubanggaan katanya. Pakon Teungku? Karena malem. Karena le taibadat. Di asai ka teuga ibadat, nyang peuluang bong ka na nyan. Bak masjid sabe na wéh-wéh, nyang ka na peuluang. Peuluang peue? Ha, peuluang bangga. Ha, ha. Kan? Malem. Malem that. Nyang ka na cit peuluang. Teumbong ka na nyan. Ka doktor, ka pimpinan dayah, peue lom, ka jeuet seumeubeuet kitab basa Arab. Ka meujak peutamong-peutamong judroe lah hadis warasatul anbiya. Ha? Para ulama adalah waréh Nabi. Ha, ka mulai peutamong droe keunan bacut-bacut. Na jeuet mangat, tarék hadis nyoe, tidur orang alim lebih baik daripada ibadah ureuëng jahé. Ju ulang keudroe. Ha. Nyang ka na peuluang. Ha, kan. Nyan ileumèe-ileumèe akhlak nyan, nyan tasawuf cit nan jih. Nah, kitab Iqadul Himam geuseubut deungon tasawuf ahli zahir nan jih. Tasawuf peue nan jih? Ahli zahir. Nyan beuet nyan, bak dayah-dayah mantong beuet. Di bak dayah tasawuf ahli batin nyang ka kureueng beuet. Ghaibah ma siwallah, gadôh selain Allah. Ha, ha. Itu tauhid sufi atau tauhid irfani atau tauhid khawasul khawas. Baik, Pak. Jadi, nyan phon beuna bak tanyoe. Nyang keudua, hanjeuet han bak tanyoe, nyoe, tasabbub ila taat. Mungkin makna jih lagèe nyoe mantong, leubeh kureueng. Harus kan nilai-nilai taat selalu ada dalam waktu-waktu nyang tanyoe lalui. Bèk na watèe nyang tanyoe lalui sia-sia, Pak. Apalagi maksiet, bèk na sia-sia. Ha. Nyoe umpama suboh ngon luho, ka jeuet lah. Lalu seumayang suboh berjamaah, di ateueh seumayang luho berjamaah. Antara luho dengan suboh, itu harus diisi oleh nilai-nilai kebaikan. Hanjeuet gadôh watèe nyan. Ma bèk mita lé péng, mita nafakah, itamong lam kebaikan, hana sia-sia nyan. Ya? Bèk, nyan syarat kedua. Harus mengisi waktu dengan taat. Dua boh ka syarat jih. Nyang keudua nyan, tanda ka na syarat nyoe bak tanyoe, tanda jih, dia menjauhi teman-teman yang tidak berguna. Nyan, nyan keu peujiôh hai. Nyoe sinyoe hana meungoh ya. Aduh, tacèt langèt ngon jih uroe malam tapi. Tapi peugah tu, dari tamat SMA tameungoh ngon jih. Leupie peugah tu, nyang bah bola keuh, nyang bah politik keuh, hana teupeu-teupeu tu. Ha, menghindari. Karena watèe tameungon, hana menguntungkan. Nyan tanda nyoe ka mampu tahindari, karena bak tanyoe tanda untuk syarat kedua. Peue syarat kedua bunoe? Mengisi waktu dengan nilai-nilai ketaatan. Dua boh ka syarat tu? Dua. Ina mantong ka deuh brat bang, ha? Na deuh, ha? Ka mulai deuh, ha? Hék hai tatinggai ngon. Tinggai ngon bayi. Laju balu manoe seupôt cit ka teuingat ju keu ngon. Hai, bel ju, pada jak kupi seupôt nyoe, ka mulai. Ha, keu wali Ketapang, ha? Nyoe wali Ketapang, ka na syarat-syarat balhèe. Ha, balhèe, beutôi? Tujoh. Kan. Tidak boleh tidak lom syarat cit keunoe. Bukon syarat, perkara inoe deh. Hanjeuet han beuna bak tanyoe lom, ma'rifatu bihali nafsih. Harus mengenal kepribadian nyang beumampuan. Beutateupeue lé tanyoe pak teuntang tanyoe, peue dermawan, peue ureuëng kikir, peue peumalas, peue ureuëng rajin, peue ureuëng patuh, peue ureuëng batat. Beumuphom teuntang droe. Dan leupah payah tateupeue wali. Nyan nyang mudah tateupeue bak gob. Sijih batat teungku. Sijih kikir teungku. Nyang mudah tateupeue. Nyoe bak droe, pah payah. Tabiat tanyoe sangat teutôp hal nyan. Ya, di tidak boleh tidak tanyoe harus memahami kondisi pribadi. Peue ureuëng bong, peue ureuëng tawadhu, beutrang ju. Ha, kan? Ata payah leumah sabab. Nah, kan? Teukabo, teukabo kadang. Peue ureuëng teukabo, peue ureuëng tawadhu. Peue ureuëng patuh, peue ureuëng tungang. Peue ureuëng tundok, peue ureuëng ingkar. Ka ba, beutateupeue teuntang pribadi tanyoe. Nah, tanda ureuëng kana syarat nyan, kana peukara nyan, dia mulai terbuka bahaya-bahaya nafsu. Ka mulai teubuka lé, ka leumah memang. Ka pasti, kana bak droe, lôn hana tapeugah bak gob. Ka tateupeue bak droe, memang iblih tanyoe. Nah, memang ureuëng hanjeuet tanyoe. Memang ureuëng kikir tanyoe. Ka mulai leumah. Ha, nyan tanda peukara nyang keulhèe bunoe kana bak tanyoe. Padum boh ka? Lhèe. Nyang keupeuet, tidak boleh tidak lom beuna mujalasah alimun billah. Nyang keupeuet, beuna bak tanyoe guru rohani nyang bimbing tanyoe. Mursyid nan jih, arif billah nan jih. Jadi ulama apa? Ulama nyang geukheun warasatul anbiya, kon nyang jeuet baca kitab mahli. Tapi yang mampu memadukan antara syariat dan hakikat, antara batin agama dan zahir agama. Mursyid nan jih. Beuna nyan na bak tanyoe. Karena apa? Nafsu han ék tapoh keudroe. Lagèe lôn boh contoh malam, kenapa? Tanyoe rokok han ék tatheun kon. Jieb kupi han ék tatheun, cit makanan hobi tanyoe. Tapi ék tatheun seulama tajak mubat bak dokto. Ka lé dokto, "Oh, nyoe sakét nyoe, bèk neumeurukok lé. Bèk neupajoh lé kuah beulangong, bèk neupajoh lé makanan nyoe. Meunyoe makanan nyoe, nyoe, nyan jeuet." Ék talaksanakan. Pakon, baik? Karena jawaban jih na ureuëng nyang tanyoe hormati. Keudroe itu tu. Secara nafsu bang, hai tajak bak kantô wan, keureuja bak kantô wan, peurintah nyoe, peurintah jih. Nyoe teuntra malah prang ipeurintah. Kan? Ikirém ho ikirém, u Papua ikirém, u Aceh jameun jak meuprang ngon GAM. Ngon nafsu iteurimong kan? Nafsu na galak keu muprang nyoe? Hana kan? Tapi jak cit. Peue taseuôt? Siap taseuôt. Pakon na? Karena Teungku na ureuëng nyang tahormati. Maka tunduk tanyoe bak kantô lagèe nyan, jak bak dokto lagèe nyan. Man agama, agama leubeh-leubeh lom. Maka geupeugah lé Imam Sya'rani dalam saboh kitab, ureuëng hana mursyid, dia bermaksiat kepada Allah dan kepada Rasul. Hana ureuëng nyang tanyoe hormati. Nah, tandanya, tanda ureuëng ka beutôi bermursyid, nyang wali. Tandanya adalah mengutamakan orang itu lebih di atas siapa pun. Nyan tanda jih, lagèe tanyoe jak bak dokto bunoe. Tanda tanyoe beutôi-beutôi pasien, walaupun badan tanyoe hana di rumoh sakét, kan, tapi tautamakan gobnyan. Lagèe droe tanyoe. Tanyoe droe cit hobi tu. Piep rukok, jieb kupi cit hobi, ya. Tapi ban jak piep rukok, teuingat keu amanah dokto kan, ka kheueh tapatéh mantong mau gobnyan demi kesehatan. Nyan, itu contoh, tautamakan. Nyan, Husaini. Droen soe mursyid Husaini? Kana? Hah? Kana? Gohlom, ya. Seumayang hajat, lakée doa bak Allah. Lôn hana jih usah mantong, meudeh lumba, lôn pakat jak sajan lôn, man lôn droe meugulong-gulong cit mantong. Ibam jak peutimang gob, maka lôn pakat bak teumpat lôn jak. Maka lagée lôn teungoh geubimbing lé Abuya Amran. Nyan syarat keupeuet. Padum boh ka? Nyang keulimong, hanjeuet han ureuëng salek beuna taubat nasuha. Dan dengan taubat nasuha itu, baru meurumpok lezat taat dan tetap di atas taat. Tanda-tanda ureuëng na taubat nasuha, dia memutuskan sebab-sebab hawa dan zuhud dia pada barang yang digemari lé nafsu. Nyan tanda ka beutôi taubat nasuha. Cét langét, majelis cét langét ngon majelis zikir, meunurot nafsu, toh nyang cocok? Hah? Majelis cét, nyan hana lé nyan bak ureuëng taubat nasuha. Nyan tanda ureuëng ka taubat nasuha. Kan hu. Ka padum boh ka wali? Hah? Nyang keunam. Hanjeuet han beuna bak tanyoe makanan haleue, hanjeuet na lam pruet makanan kabur. Hareuem bék, syubhat pih bék. Aléh haleue, aléh hareuem, nyan syubhat nan jih. Beupasti haleue makanan nyan. Pajoh jih beupasti haleue, bék meugulong-gulong. Ha, ta meugulong, bak garab meugulong bidang kan. Kan? Lam gampông-gampông asai na karu-karu, karu geuchik, karu Pak Imum, karu BKM. Sabe bah nyan geuh na karu pulai. Antom na karu kan, peue karu bak gampông droen, miet that awak jamaah, salat jamaah Teungku. Nyan antom karu bidang nyan. Keuchik karu sabe? Céléng hana moho wa boh. Ka na kan? Nyan, sabe bah nyan. Ha, pi koi inoe kalau idéh. Ha. Nyang keudua, jadi beupasti makanan jih haleue. Hanjeuet han cok-cok hak gob bak kantô atau lam partai atau di pap mantong, pajoh ubé hak droe. Bék meugulong-gulong. Bék seumangat-seumangat. Ha. Kan? Bék peugadôh-gadôh hak gob nyang na bak tanyoe. Karena nyan brat that bahaya jih. Ka, ka keunam, nyang keutujoh. Oh, tanda. Tanda ureuëng kana peukara pajoh haleue nyan, tanda jih dia selalu mencari nyang haleue. Asai ka hana jeulaih, ka han geutem nyan. Bang, na péng oh, bang, lagée-lagée oh jeuet. Teupo teuma péng nyan. Pokok jih na lah. Ata kerajaan Aceh di nyoe keubah, di Perancis keubah. Ha. Kerajaan Aceh, ka meugulong ya, ka meugulong. Beuna gua. Ha. Péng peue nan jih, ha? Bak lôn ka dua droe ka trok. Ha? Ha, Bank Swiss. Bank Kerajaan Aceh masa Iskandar Muda. Cit na tim-tim lam gampông. Ha kan? Jak bangun oh, jak bangun ni judul jih. Ha kan? Bangun rumoh keu judul jih. Kan? Jak bangun rumoh bantuan tu. Cuma cara jih, neujok ju péng peue nan, péng pembukaan lah, untuk tatambak ju tanoh lah bacut. Nah, maté ju nomor HP. Nyang keu nyan bi keu aneuk, bi keu inong. Nan tatanyong, pakon aneuk lôn geubatak dan item seumayang. Manyan tasuleueng leubeh. Ha, itu dia. Nyang ketujuh. Padum ka? Harta meunan cit lam gampông. Pahala, meugulong-gulong, gulong-gulong. Ha, kan? Surat tan sapeue tan ka diikrar ju, nyan tayah lôn. Meunyoe jeuet cit meunyoe beutôi, meunyoe salah lagu. Kan? Ha, ka maka jih beupasti makanan nyang tapajoh haleue. Nyang keenam. Nyang ketujoh, nyang ketujoh. Beuna sidroe teuman dekat, beuna bak tanyoe qarin saleh. Teuman saleh, sahabat dekat nyang tem memperhatikan tanyoe teungku, tanda ngon saleh nyan, dia membantu tanyoe di atas ketakwaan dan kebaikan, Dan meularang tanyoe dari dosa dan keusalahan. Item peuduli sabe, item kheun, "Bang, nyan ka salah jalan. Bèk-bèk keunan, sayang droe nyoe." Ya, ka item. Nyoe nyang le ngon Teungku tateumé, beutôi mandum tateumé peubuet. Nyan nyang le ngon. Ka bèrèh mandum. Ka bèrèh, droen ka bèrèh. Nyang keu nyan, padahai bak tanyoe leupah le salah. Hai peugah jih. Jih ka bèrèh mantong urusan. Ha, ha. Nyoe beumeunan ngon nyang model nyan, nyang tem peurhati tanyoe. Nyang kon mursyid nyan, ngon saleh nyan. Ka baik. Nyoe model-model lôn keu, bèk peugah keu mursyid, meuta keutuju han jeuet lom. Ha, beuna ngon seutia. Nyang keudum, ka ba, keudum boh kan? Tujoh boh nyan beuna bak ureueng salik. Ka jeuet, ka trok watèe Isya. Apa bacut tu? Rukon jih Teungku untuk meuteumé ata tujoh nyan na rukon jih. Ha, kan? Beuna rukon. Pertama, pak, jok. Mak pruet bèk troe that. Asai ka kayém troe ka bahaya. Kamoe lawét nyoe malam Rabu, jeuet ikot nyang meuteumé, teungoh beuet keulebihan pruet hana that troe, 10 boh keulebihan jih. Jok nan jih lapan. Tapi meunoe, jih na ukoran nyan, bèk mengganggu kesehatan cit. Geubimbing teuk lam kitab, goh trok lam keunan. Pelan-pelan cara jih. Makanan dikurangi, bèk terlalu kenyang. Saboh. Nyang keudua, beuteuga meugadang, bèk le éh malam. Tapi bèk nyang ngobrol, bèk cèt langèt. Kan? Ha, nyan pun beda-beda satu sama lain, nggak boleh dipaksa, iban nyang ikheun lé keadaan. Tapi diupayakan bèk le that gadôh watèe keuteungeut. Sahrun nan jih, bergadang, meujaga malam. Aduh, boh kan? Dua. Nyan rukon, rukon untuk ata tujoh bunoe. Nyang keulhèe Teungku, nyang keulhèe, as-sumtu, diam, bèk peugah haba nyang hana penting. Bèk peugah, iem keudroe. Meunyoe keubiet meupeugah, beuna pahala watèe tapeugah. Ka hék that Teungku ka tacèt langèt. Nyang Quran 30 juz hana tamat-tamat, tapi cèt langèt kon 30 juz lé. Nyang tabileueng kalimat ngon bak keudè kupi bunoe meungoh 2 jeuem. Leuhô tasangak lom 2 jeuem teuk. Hana seupôt ka tabalek lom. Hana lheueh Isya ka tajak lom teuk. Kan? Pajan tabubar, po-po 12 sabab ka teubiet surat edaran lawét nyoe. Wajéb trok keudè, po padum? Aneuk tôb cit. Na cit nyang tôb kon karena surat edaran, cit poh nyan itôb keudè jih. Ndak hana edaran itôb cit. Diam. Beuleu diam. Ka duek ka peuet. Padum? Nyang keupeuet, biasakan menyendiri, khalwah nan jih. Jih leubeh gèt bèk teujadi khalatah. Khalatah nyan bergaul ngon masyarakat. Jih gèt bergaul Teungku watèe na faedah, lagèe salat jamaah. Nyan hana mungken menyendiri. Hana mungken taseumayang sidroe, Pak, ngon imum tanyoe ngon makmum sekaligus. Ngon jak lôn seumayang Maghrib lhèe rakaat, lôn imum, lôn makmum, Allah, nyan sakét nan jih. Maka perlu pergaulan nyang keu gèt tajak bak masjid, na imum, na makmum, nyan bèk menyendiri. Nyoe beuet lagèe nyoe, nyoe hana gèt menyendiri nyoe. Ha kan? Beuna khalwah. Asai hana faedah watèe tabergaul, inan keuh tamenyendiri, tatafakur, taistighfar, tataubat. Nyoe peuet boh nyoe rukon supaya meuteumé ata tujoh bunoe. Kan? Demikian, wallahu a'lam bishawab.